Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Re tla bolela ka Mpilo a Baba Mseleko le Mama Mpilo. Mpilo boditse Baba Mseleko gore yena o bane le mama ga go mme ba bolela ka ditaba ja gore go swanetse gore o dire jwang gore seini ya magago e kgone go change a feletse le gore kwa ga Mseleko ka ge le gore Makhumalo motsere ana le 7 years a bogodisha a go mme ga le Mpilo o bolela gore e shitile 24 years e le gore ke gale ba bolela gore ba tla patela lobola a patelwe o Mpilo a re tabe ke gale diragala nna papa be ke gopela gore le dire se le swanetse gore le se dire le nna ke kgone go ba ngwana Mseleko ka nnete ke bitsiweng wa ga Mseleko officially ka re mohlomong re tlo tshwenya ke ditaba ja badimo ba Mseleko ya re go na le badimo ba ileng gore ba tlo go tshwenya batho ba kgone go sepela ba ye go dula le banna kwa sebaka se stelle ba se ke ba tshwenya ke badimo ba tlo thoma go tshwenya ka wena ge ba tshwenya ga ona badimo ba ileng gore ba tlo go tshwenya jwale ke diputša gore taba gore Mpilo a re 24 years o ra gore mma go Mpilo maybe nka be ebile Mseleko nka be ebile first wife go ba jwang ka re Baba Mseleko a bolele ka mama Mpilo ga ntšinyana o phela go motse ka ena ba ile gore tšhelete magadi ga nya go ipatela gore mama Mpilo o swane le Vuyokazi ya re yena ga nya ke ditaba tša ise tempo Baba Mseleko ana par ai a re ke emele thoko ene ke nagana gore Baba Mseleko mohlomongwe wa mo respect anya go leka ba bolele ka yena ntwe e leng gore wa isenya go gore o re yena ga nya go bolela le motho e leng gore o kile a ratana le yena gale ge ba kgaogane yena go ne le se e leng gore a ka se a se bolele le yena jwang e le gore o na le ngwana le yena ba tlo re richana jwang ka ngwana bona ka gobane ngwana o gona go swanetse gore ba boledišane ka yena jwale Baba Mseleko o leboga ka mokgwa e leng gore Mpilo ke tshwere ka gona wa ke tlhompha ene ebile o runya go bona e le gore Mpilo o ti tlhokomela go fetša ka mokgwa e tlhokometseng ka gona ka gobane nako gore a be le ngwana e tlo fihla ge a fihla mo and then a nya go gore o no hwetša a no dira bana ka motseng wa ga Mseleko o hwetše gore a ba le papa bona a nyalo a dire eng ke mo e leng gore o tlo lwa le yena jwale o thabisitse ka mokgwa e leng gore Mpilo o te tshwara ka gona gore a tšwele pele a te tshwere ka mokgwa a te tshwereng ka gona wa te tlhompha o theeletša molao se sengwe le se sengwe ba re ka se dire wa se dira jwale o tlo patela lobola ka lebaka la gore Mpilo o itlhokometse ene o nye gore Mpilo a tšwele pele ka go ba mohlalo mo kaone mo baneng ba gabo Mpilo le yena ke ga thabile a napara ba tamela ngwana ka go rata go feta bona ke thabiša ke se e leng gore wa se dira ene ebile ke nyaka gore o tšwele pele ka se e leng gore wa se dira tšwela pele o godiše motse wa ga Mseleko ka go itlhompha bana ba bangwe ba tle ba kgone go bona gore wena o itlhompha kudu Mpilo ke ga thabile a re yo ke thabile gore papa o mpotša gore nna ke a itlhompha jwale ke re yo Baba Mseleko ka saeteng le leng o rela gore se nne o bile le bana ba babedi ka ga Mseleko mo le gore yena a nya gore bana ba bangwe ba be le bana ka metseng ya batho what about bana ba bo Vuyokazi ba ileng gore ba bile le bana ka metseng ya ka gagwe yena o reng ka bona bana ba ka gobane ba swana se nne le bo Vuyokazi ba swana a se a ba jo a nyala o Vuyokazi le ge ile gore o bolela gore yena o nyaka go bona ile gore Mpumelelo o nyala Vuyokazi ba ngwetši ya ga Mseleko ba swantse ba patelelo ba le ge e le gore ga a rate se e leng gore Vuyokazi wa se dira o wa balabala o phela a botša Mpumelelo gore a direng a se ke a dirang jwale sene ke nagana gore mantšu e leng gore Baba Mseleko ba botša Mpilo a tlo mokoša bohloko mara ge a ka dira dilo tše di kaone a tšwela pele go dira dilo tše e leng gore ba mmotša o theeletša molao le yena maybe o tla feleletša a le successful a swana le bo Mpilo ka gobane e sa le o monnyane gore a ka dira dilo tše e leng gore ke tše di botse a ka ya sekolong a ka dira di-business dilo ke tše dintšhi tše e leng gore a ka di thoma feleletša e le gore le yena o bona e le gore o a tšwelelela jwale nna ke re Baba Mseleko o tlo feleletša jwang taba lobola mola e le gore ga a nyake go bolela le mama Mpilo na o dira jwang e le gore ga o nyake go boledišana le mmago motho ene ka mo ebile o na le ngwana le yena yo feleletša e le ka yona yo ya gore yena a nyake gore ba bolele ka yona yo feleletša e le kae Baba Mseleko o tshwanetse gore a bolele le mama Mpilo a patele lobola e le gore o tshwanetse gore a e patele mara ka mokgwa a rata Mpilo ka gona ebile a mo retang a re o theeletša molao ebile o a hlompha o bonagala e le gore tše di botse di tlatla ka season e leng gore ya tla ke tšona tšeo tša Izingane Tembo. Thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe. Ta-da.